Այսօրուայ մեր բնաբանը կը գտնուի մի քանի տեղերու մէջ, որոնք կ'ուզեմ կարդալ ձեզի։ Առաջինը կը գտնուի Հռոմայեցիս 12-րդ գլուխ, առաջին համար։ Հռոմայեցիս 12, առաջին համարը։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Երկրորդ ընթերցում մը կ'ուզեմ ընել, առաջին Պետրոսի երկրորդ գլուխ, երրորդէն հինգերորդ համարները։ Առաջին Պետրոս, երկրորդ գլուխ, երրորդէն հինգերորդ համարներ։ Եթէ Տէրոջը քաղցր ըլլալուն համը առիք, որուն մօտենալով այն կենդանի վէմին, որ թէպէտեւ մարդոցմէ անարգուած է, բայց Աստուծմէ ընտրուած ու պատուական է, դուք ալ կենդանի քարերու պէս շինուիք, հոգեւոր տաճար մը, սուրբ քահանայութիւն մը, Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով Աստուծոյ հաճելի հոգեւոր պատարագներ մատուցանելու։ Նաեւ կ'ուզեմ կարդալ Եփեսացիս երկրորդ գլուխ 21-րդ համարէն, որով բոլոր շէնքը մէկտեղ յարմարութեամբ կազմուած, կ'աճի սուրբ տաճար մը կ'ըլլայ Տէրոջմով, որով դուք ալ մէկտեղ կը շինուիք Աստուծոյ բնակարան ըլլալու Հոգւով Սրբով։ Նաեւ վերջին տեղէն ալ կ'ուզեմ կարդալ առաջին Կորնթացիս երրորդ գլուխ, 16-րդէն 17-րդ համարները։ Առաջին Կորնթացիս, ներողութիւն, երրորդ գլուխ, 16-էն 17-ը։ Չէ՞ք գիտեր, որ Աստուծոյ տաճարը դուք էք եւ Աստուծոյ Հոգին ձեր մէջ բնակած է։ Եթէ մէկը Աստուծոյ տաճարը կ'ապականէ, Աստուած զանիկա պիտի ապականէ, վասն զի Աստուծոյ տաճարը սուրբ է, որ դուք էք։ Ուրեմն թերեւս կռահեցիք, թէ նիւթս ինչ էր։ Նիւթս այս վերջին ընթերցումէն առնուած, վերջին նախադասութիւնը, Աստուծոյ տաճարը սուրբ է, որ դուք էք։ Այս համարը, ինչպէս ասկէ առաջ ուրիշ ատեն յիշած էի, Պէյրութի եղբայրութեան բեմին վրայ կիսաշրջանակաձեւ դրուած էր եւ շատ գեղեցիկ վկայութիւն մըն էր բոլոր ներս մտնողներուն համար եւ ամէնուն աչքին կը զարնէր։ Վերոյիշեալ համարները կը բնորոշեն հետեւեալ յատկանիշները կամ հետեւեալ իրողութիւնները ի յայտ կու գան անոնցմէ։ Առաջին, մեր մարմինները ընծայել կենդանի զոհ մը։ Երկրորդ, ըլլալ հոգեւոր տաճար մը։ Երրորդ, Աստուծոյ բնակարան մը ըլլալ Սուրբ Հոգիով։ Չորրորդ, չապականել Աստուծոյ այս տաճարը։ Եթէ մէկ պարբերութեան վերածելու ըլլանք այս բոլոր համարները, հետեւեալին կրնանք վերածել։ Ըլլանք հոգեւոր տաճար մը եւ ծառայենք որպէս բնակարան Սուրբ Հոգւոյն, տաճար մը, որուն մէջ կարենանք ընծայուիլ որպէս կենդանի զոհեր եւ ի գին ամէն բանի հոգ տանիլ այս տաճարին, որպէսզի ան չապականի։ Եթէ այս բոլորը աւելի պզտիկցնենք եւ մէկ նախադասութեան վերածենք, հետեւեալը կը ստանանք. չապականենք Սուրբ Հոգւոյն տաճարը եղող մեր մարմինները։ Մեզմէ շատերս տուներ ունինք, ինքնաշարժեր ունինք եւ այլ կահ-կարասիներ, ապրանքներ, եւ անոնց որքան հոգ կը տանինք, եւ իրաւամբ ալ պէտք է որ հոգ տանինք։ Եթէ մեր աշխարհային ունեցածներուն այսքան հոգ կը տանինք, հապա որքան աւելի պէտք է հոգ տանինք մեր մարմիններուն, որ Աստուծոյ տաճարն է, որ կը պարունակէ Սուրբ Հոգին, եթէ զայն ընդունած ենք անշուշտ։ Ապականել կրնանք նաեւ կոչել պղծել կամ եղծանել, այսինքն չեղծանենք, չպղծենք Աստուծոյ տաճարը։ Վերջին օրերու յատուկ եղող չար յատկութիւններ, կ'ուզեմ անոնցմէ կարդալ եւ անոնց վրայ մի քանի խորհրդածութիւններ ընել։ Կը գտնուի երկրորդ Տիմոթէոս երրորդ գլուխին մէջ։ 1-ին համարէն սկսեալ, մի քանի համարներ կ'ուզեմ կարդալ։ Եւ զայս գիտցիր, որ վերջին օրերը չար ժամանակներ պիտի գան։ Վասն զի մարդիկ պիտի ըլլան անձնասէր, արծաթասէր, ամբարտաւան, հպարտ, հայհոյիչ, ծնողներու անհնազանդ, ապերախտ, անսուրբ, անգութ, անհաշտ, բանսարկու, անժուժկալ, դաժանաբարոյ, բարին չսիրող, մատնիչ, յանդուգն, գոռոզ, աւելի հեշտասէր, քան թէ աստուածասէր, որոնք աստուածպաշտութեան կերպարանքը ունին, բայց անոր զօրութիւնը ուրացած են, եւ դուն անոնցմէ մէկդի կեցիր։ Ինչո՞ւ կը կարդանք այս բոլորը, որովհետեւ այս բոլոր բառերը յատկանիշներ են, որոնց եթէ մէկը անձնատուր ըլլայ, յանձնուի անոնց, կրնայ իր տաճարը պղծել, եղծանել, ապականել։ Անձնասէր մէկը ուրիշներուն պիտուկներուն հաղորդ չ'ըլլար, ուրիշներուն վիճակէն չզգար։ Բայց եթէ մէկը սիրող ըլլայ, ինչպէս սիրոյ մեծ գլուխին մէջ գրուած է, իրենը չի փնտռեր, այլ ուրիշին մասին ալ կը մտածէ։ Արծաթասէր, երկրորդ բառը, Առակաց 30-րդ գլխուն 8-րդ համարին մէջ կ'ըսէ, կ'աղաչէ առակագիրը, ով Տէր, զիս ոչ աղքատ ըրէ, ոչ ալ հարուստ ըրէ։ Մնացածը գիտէք արդէն, ինչու այդպէս կ'ըսէ, բայց մէկը կա՞յ, որ արդեօք կը խնդրէ, որ ինք հարուստ չըլլայ, ահաւասիկ առակագիրը, քանի որ գիտէ թէ եթէ հարստութիւն խնդրէ, ինչեր կրնան հետեւիլ, ինչ փորձութիւններու մէջ կրնայ իյնալ։ Այս ուղղութեամբ կ'ուզեմ կարդալ դարձեալ առաջին գիրք Տիմոթէոսի 6-րդ գլուխ, 17-րդէն 19-րդ համարներ։ Առաջին Տիմոթէոս, 6-րդ, 17-էն 19։ Այս աշխարհին մէջ հարուստ եղողներուն պատուէր տուր, որ չհպարտանան եւ անստոյգ հարստութեանը վրայ յոյսերնին չդնեն, հապա կենդանի Աստուծոյ վրայ, որ ամէն բան մեզի առատօրէն կու տայ վայելելու, բարիք գործեն, բարի գործերով հարստանան, առատաձեռն եւ ուրիշներուն պիտոյքներուն հաղորդ ըլլան։ Բարի հիմք գանձեն անձերնուն հանդերձեալին համար, որպէսզի յաւիտենական կեանքը ձեռք ձգեն։ Շատ յստակ է, կարծեմ իմ բացատրութեանս չի կարօտիր։ Աստուծոյ խօսքը ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ. «Փառքերնիդ արծաթասէր չըլլայ»։ Պատմութիւն մը կ'ուզեմ պատմել, բացատրելու համար միտքս։ Այս դէպքը պատահած է Ամերիկայի մէջ, հարուստ մարդ մը կար, եւ ասիկա իր ծառան ունէր, անգլերէն բառը կ'ըսէ caretaker, տնտեսը ըսենք, կամ տունին վերակացուն։ Եւ այս վերակացուն Աստուծոյ հոգիով լեցուած անձ մըն էր, բայց հարուստը, ինչպէս դժբախտաբար Սուրբ Գիրքի հարուստ մարդն ալ մեծատան նման, անաստուած մըն էր։ Օր մը այս իր տնտեսը երազ մը կը տեսնէ, որ երազին մէջ իրեն կը յայտնուի թէ, չ'ըսուիր անունը, որ այդ հովիտին մէջ, այդ շրջանին մէջ գտնուող ամենէ հարուստ մարդը պիտի մեռնի յաջորդ օրը կէս գիշերէն առաջ։ Եւ տնտեսը յաջորդ օրը մօտենալով իր տիրոջ, այս պատմութիւնը, այս երազը անոր հետ կը բաժնեկցի։ Եւ հարուստ մարդը, որ ինքը ամենահարուստ մարդն էր այդ հովիտին, նախ կարեւորութիւն չի տար, բայց յետոյ վախնալու կը սկսի։ Եւ ասիկա յաջորդ օրը կ'ըլլայ, որ նոյն օրը մինչեւ կէս գիշեր այդ հարուստ անձը պիտի մեռնէր։ Բժիշկին հեռաձայն մը կ'ընէ, վախը կը սկսի աւելնալ, բժիշկին հեռաձայն մը կ'ընէ եւ կ'երթայ ընդհանուր քննութեան մը կ'ենթարկուի եւ ինչպէս որ կ'ակնկալուէր, բան մը, որեւէ հիւանդութիւն մը չի գտնուիր վրան, շատ առողջ, քաջառողջ վիճակի մէջ կը գտնուի։ Բայց տակաւին միտքը հանգիստ չ'ըլլար, թէեւ չ'ըսեր բժիշկին ինչու, զայն կը հրաւիրէ, կ'ըսէ, չե՞ս ուզեր գալ իրիկունը տունս ընթրիքի եւ անկէ վերջ ալ այցելութեան։ Բժիշկը կը յօժարի, անշուշտ հարուստին տունը ամէն մարդ կ'ուզէ երթալ, համադամ կերակուրներ կը վայելէ, լաւ ժամանակ կ'անցընէ։ Եւ այս բժիշկը հոն կը մնայ, ընթրիքէն յետոյ քիչ մը կը նստի, քաղաքականութեան մասին, հարստութեան մասին, զանազան նիւթերու մասին խօսելէ յետոյ, բժիշկը, գիտէք, երբեմն մենք ալ կ'ընենք, ոտքի կ'ելլէ, մարդը կ'ըսէ, հաճիս քիչ մը եւս նստէ, չի ձգեր, որ մինչեւ ժամը 12 ըլլայ, որպէսզի մարդը չերթայ, հակառակ պարագային, եթէ իրեն բան պատահի, գոնէ բժիշկը հոն է, եթէ ըսենք heart attack մը ունենայ, կարելի է այս օրերս առաջքը առնել, կամ ուրիշ հիւանդութեան մը, թերեւս շատ կերած էր եւ ստամոքսի անհանգստութիւն մը կրնար ունեցած ըլլալ։ Եւ ժամը 12 ետ կ'ըլլայ, աս մարդը աղուոր շունչ մը կ'առնէ, փառք Տէրոջ կ'ըսէ, ինծի բան մը չեղաւ։ Եւ ալ բժիշկը, որ վերջին անգամ կ'ըսէ, ոտքի կ'ելլէ, ալ ձայն չի հաներ, քանի որ ապահով է, այլեւս որ ինքը առողջ է, ինքը չէ այդ մարդը։ 10 վայրկեան յետոյ իր տանը դուռը կը զարնուի, եւ ո՞վ կու գայ։ Իր տնտեսին աղջիկը կու գայ եւ կ'ըսէ. «Պարոն ասինչ», մեծահարուստին, «մայրս ղրկեց, որպէսզի ձեզի լուր տամ, որ 10 վայրկեան առաջ հայրս սրտի կաթուած ունեցաւ եւ մեռաւ»։ Եւ պատմութիւնը այսպէս կ'ըսէ. հովիտին ամենէ հարուստ մարդը մեռած էր։ Նաեւ ամբարտաւանութիւն յիշուած այս Տիմոթէոսի այս մասին մէջ որ կարդացինք, Յակոբու 4-րդ գլխուն 6-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Աստուած ամբարտաւաններուն հակառակ կը կենայ, բայց խոնարհներու շնորհք կու տայ»։ Նաեւ հպարտութիւն, այս ալ շատ գէշ բան մըն է։ Պէտք է որ, եթէ չենք ուզեր որ մեր տաճարները հպարտութեամբ պղծուին, պէտք է հեզ ըլլանք Մովսէսի նման։ Մովսէսի համար կ'ըսուի, որ աշխարհի վրայ գտնուող ամէն մարդոցմէ, բոլոր մարդոցմէ աւելի հեզ էր։ Եւ իբր այդ, քանի որ ինք հեզ էր, Աստուած զինք խիստ մեծցուց, առաջնորդ մը եղաւ ամբողջ ազգի մը համար։ Կը տեսնանք թէ առաջնորդ մը ըլլալ մի քանի հոգի վրայ դժուար է իսկ։ Եւ ինք առաջնորդ եղաւ ազգի մը, որ թափառական ալ էր, որ միշտ կը գանգատէր, կը քրթմնջէր։ Բայց քանի որ ինք հպարտ չէր, հեզ էր, Աստուած զինք բարձրացուց, անիկա եղաւ Աստուծոյ մարգարէն, օրէնսդիրը, 10 պատուիրանքները, որ մեր քաղաքակրթութեան հիմը կը կազմեն, որո՞ւն տրուեցան, եթէ ոչ Մովսէսի։ Հայհոյիչ, այս ալ տաճարը պղծող բան մըն է, հայհոյել։ Անցեալ օր ինքնաշարժս տեղ մը տարած էի եւ ստիպուած սպասման սրահի մէջ կը սպասէի, տեսայ երկու տղաք, բաւական երիտասարդ էին, իրարու հետ հայհոյալից լեզուով կը խօսէին։ Երկու նախադասութեան մէկը անպայման հայհոյութիւն կար մէջը եւ կը ծխէին ալ։ Ալ չկրցայ դիմանալ, դուրս ելայ, հակառակ որ օդը պաղ էր, 10 վայրկեան կեցայ, ետ ներս եկայ, ստիպուած, որպէսզի քիչ մը տաքնամ, դարձեալ նոյն լեզուն, հայհոյութիւն, եւ չեմ գիտեր թէ ես ով եմ, թերեւս իրենց մէկ ծանօթն էի։ Այսը շատ գէշ բան մըն է։ Եւ հայհոյութիւնը, կարծէք թէ, ինչպէս հայերէն կ'ըսենք, կէտադրութեան տեղ գործածուի, անգլերէն punctuation mark։ Երկու բառէն մէկը հայհոյութիւն։ Այս ալ մարմինը կործանող յոռի բնաւորութիւններէն մէկն է։ Ծնողներու աննազանդ։ Ի՞նչ կ'ըսէ պատուիրանքը. «Պատուէ հայրդ եւ մայրդ, որպէսզի այն երկրին մէջ որ կը բնակիս, Աստուած քեզի երկար կեանք տայ»։ Այսօր կը տեսնանք թէ շատ մը երիտասարդներ հասուն տարիքի չեն հասնիր, քանի որ իրենց հայրը եւ մայրը չեն պատուեր, աննազանդ են ծնողքին, դպրոցի մէջ աննազանդ են ուսուցիչներուն, ուսուցիչներուն ձեռքերը ոտքերը կապուած են։ Օր մը ուսուցիչի մը ըսի. «Ինչո՞ւ չէք պարտադրեր, խիստ եղէք, այսպէս ըրէք»։ Ես ըսի, Կիպրոսի մէջ գտնուէի, մեր ուսուցիչները եթէ ի հարկին ապտակ մըն ալ կը զարնէին, եւ ամէն ձեւով կը ծեծէ, «Օ, չէ», ըսաւ, «եթէ այդքան առաջ երթամ, պէտք է փաստաբանս երթամ տեսնեմ»։ Երբ ուսուցիչին ձեռքերը կապուած են, ի՞նչ կրնայ ընել ուսուցիչը։ Այնպէս որ աշակերտները աննազանդ ալ կ'ըլլան, անկիրթ ալ կ'ըլլան։ Գիտէք, մեր մեծ գրողներէն Րաֆֆի, որ մեծ վիպասան մը եղած է 17-րդ, 18-րդ դարուն, գեղեցիկ վէպեր գրած է, որոնցմէ մէկուն մէջ Տէր Թոդիկ, որմէ կը սարսափէին բոլոր աշակերտները եւ թաղին պզտիկները, դպրոցին թէ տնօրէնն էր, թէ տնօրէնն էր, հսկիչը, ամէն բանն էր, թէ ալ ուսուցիչը։ Եւ ծնողները կը բերէին, կ'ըսէին. «Միսը քեզի, ոսկորը ինծի»։ Այսինքն, աս պզտիկը կրթէ ու զայդ չափ մարդ թող ըլլայ, ծեծէ ու զայդ չափ։ Բայց հիմա դժբախտաբար մարդիկ շատ յառաջացած են, այս օրերը կը տեսնանք արդիւնքը ինչ է։ Ազատ, պզտիկը պէտք չէ նեղացնել, հոգ չէ, թող հայհոյէ ուսուցիչին, ոտքը սեղանին վրայ դնէ, թող ծխէ դասարանին մէջ, վնաս չունի, եւ արդիւնքը կը տեսնանք, հեռու երթալու պէտք չի կայ։ Ապերախտ յիշուած է։ Զոհողութիւն կ'ընես, բարիք կ'ընես, Սակայն շատերը ապերախտ են։ Երբ մէկը կը տեսնես թէ երախտագէտ է, աւելին կ'ուզես ընել։ Բայց ապերախտը ի՞նչ է, այսինքն բարիքի դէմ չարիք կը հատուցանէ քեզի, չար հոգի կը ցցնէ։ Ամենամեծ ապերախտութիւնը այն է, որ Յիսուս մեզի համար մեռաւ եւ մենք զայն չենք ընդունիր մեր սրտերուն մէջը։ Ասիկա մեծ ապերախտութիւն մըն է, մեծագոյն ապերախտութիւնը կրնամ ըսել Յիսուսի անձին հանդէպ։ Նաբաղ, որ Սուրբ Գիրքէն տիպար մըն է, դժբախտաբար չար տիպար մըն էր։ Դաւիթ, երբ Սաւուղի երեսէ կը հալածուէր, տեղ մը եկաւ, որ թափառաշրջիկ էին, որեւէ եկամուտ մը չունէին, եւ մի քանի իր հետեւորդներ ունէր հաւատարիմ։ Երբ լսեց, թէ Նաբաղ մեծ խնճոյք մը կ'ընէ, Սուրբ Գիրքի մէջ աստրակտուր կ'ըսէ, եւ կ'ուտէին, կը խմէին, իրենք անդին, որ երկիրը կը պաշտպանէին, կէս մանօթի կը թափառէին։ Եւ Դաւիթ քաղաքավար կերպով իր մարդիկը ղրկեց, պատմութիւնը գիտէք, անոնց համար կ'ըսեմ մի քանի բառով, որ չեն գիտեր, որպէսզի քիչ մը ուտելիք տայ, քիչ մը խմելիք տայ իր հետեւորդներուն։ Սակայն Նաբաղ ի՞նչ ըսաւ։ Ո՞վ է այս Դաւիթը, ըսաւ, եւ ո՞վ են իր հետեւորդները։ Մարդիկ, որոնց ուրկէ ելլելը չեմ գիտեր, կարծէք թէ հայրերնին, մայրերնին անծանօթ մարդիկ։ Բայց ի՞նչ եղաւ, երբ Դաւիթ այդպէս է ըսաւ, զէնքը առաւ, սուրը առաւ իր մարդոցմով, բայց կնոջ, կինն ալ, մարդը որքան չար էր, կինը այնքան բարի էր, Աբիգիան, եթէ չեմ սխալիր անունը, եւ կինը խոհեմաբար խօսեցաւ, Դաւիթի սիրտը կակուղցուց, ինչպէս կ'ըսեն, անուշ լեզուն օձը ծակէն կը հանէ, համոզեց եւ Դաւիթ ալ իր միտքը փոխեց։ Արդիւնքը ի՞նչ եղաւ։ Երբ Նաբաղ լսեց, որ Դաւիթ քիչ մնաց զինք պիտի կործանէր, վախէն սիրտը քարացաւ եւ մեռաւ, ոչ թէ իր քիչ մը ուտելիքը չղրկեց, այլ կինն ալ Դաւիթի պատկանեցաւ։ Դաւիթ կինը հաւնեցաւ եւ մարդ ղրկեց, կինը իրեն առաւ։ Այս եղաւ ապերախտ մարդուն վերջը։ Սաւուղ ալ շատ ապերախտ մէկն էր։ Երբ տեսաւ, թէ Դաւիթ յաջողութիւն կ'ունենայ, Դաւիթը կը գովեն, նախանձեցաւ։ Քանի անգամ ինք Դաւիթի ձեռքը անցաւ, եւ Դաւիթ անգամ մըն ալ վերարկուին ծայրը ցցուց, երբ քարայրի մէջ եկաւ Սաւուղ գործի մը համար, եւ հոն Դաւիթ եւ իրինները պահուած էին, վերարկուէն կտրեց մաս մը, եւ ըսաւ. «Հայր իմ», ըսաւ, «նայէ», ըսաւ, «կրնայի քեզ սպաննել», ըսաւ։ «Եւ ի՞նչ», ըսաւ, «ինծի պէս մեռած շան մը ետեւէն, լուի մը ետեւէն ինկած, ասին պզտիկ մէկն եմ, դուն թագաւորն ես»։ Բայց Սաւուղ հոն լացաւ, բայց դարձեալ գիտցածէն չէր շեղեր։ Սաւուղ ալ շատ ապերախտ մէկը եղաւ այս ուղղութեամբ։ Անշուշտ ուրիշ ձեւով ալ ապերախտ եղաւ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ։ Անսուրբ։ Շատերուն համար կ'ըսուի, այս մասը որ կարդացինք, շարունակուող մասին մէջ կ'ըսէ, աստուածպաշտութեան կերպարանք ունին, բայց անոր զօրութիւնը ուռեցած են։ Այս շատ գէշ է։ Այս օրերը շատերը հոգեւոր ենք կ'ըսեն, բայց հոգեւորավայել չեն ապրիր։ Հոգեւորութիւնը Սուրբ Գիրքը կը պատշաճեցնեն իրենց անձերուն եւ իրենց պէտքերուն։ Անգութ են եւ ուրիշներու վիճակէն չեն հասկնար, ուրիշներու պէտքերուն հաղորդակից չեն ըլլար, ինչպէս այդ մասին մէջ որ կարդացինք կ'ըսէ, բարիք գործին, բարի գործերով հարստանան, առատաձեռն եւ ուրիշին պիտոյքներուն հաղորդ ըլլան։ Դժբախտաբար քիչեր կան այսպիսի անձեր։ Եւ անգթութիւնն ալ համատարած ախտ մը դարձած է այս օրերս։ Ինչպէս յիշեցինք, Նաբաղ շատ անգութ մարդ մըն էր։ Կառավարութիւններն ալ երբեմն անգութ կ'ըլլան ուրիշ կառավարութիւնները կամ ուրիշ երկիրներու հանդէպ։ Իբր թէ երկիրը պաշտպանելու կու գան, ինչպէս Լիբանան քովի դրացին երկիրը պաշտպանելու եկած է, երկիրը կողոպտէ եւ անգթութիւն կ'ընէ։ Կամ կառավարութիւններ շատ յաճախ անգութ կ'ըլլան իրենց ժողովուրդին հանդէպ, կողոպտեն, տուրքերը կ'աւելցնեն, այնպէս մը կ'ընեն, որ բան մը չմնար մարդուն ձեռքը։ Կամ ուրիշ ձեւերով կը չարչարեն, եթէ իրենց հետեւող չըլլան։ Անհաշտ։ Այսօր այս ալ մեծ յոռութիւն մըն է կրնանք ըսել։ Եկեղեցիներու մէջ կը գտնուի ասիկա, կուսակցութիւններու մէջ, կազմակերպութիւններու մէջ եւ ընկերային ամէն տեսակ մակարդակի մէջ։ Երկիրներ իրարու հետ անհաշտ են։ Մէկը այս օրերս քանի տեսակ պատերազմ կ'ըլլայ, ըսաւ, քանի պատերազմ կ'ըլլայ ինծի, ըսաւ։ Ըսաւ, եղբօրս հարցուցի, տեղացի մըն էր, ըսաւ, որ կարծեմ երկուքէն երեք պատերազմ տեղի կ'ունենայ այս վայրկեանիս։ Ես ըսի, որ չեմ խորհիր երկուքէն երեք, կը խորհիմ թէ, ըսի, 200-300-ի մօտ պատերազմներ տեղի կ'ունենան աշխարհի մէջ այս պահուս, անհաշտութեան պատճառաւ, եւ ըսաւ մօտ 350-ի մօտ պատերազմներ տեղի կ'ունենան այս պահուս, քաղաքացիական կամ երկու տարբեր երկիրներ իրարու հետ։ Բանսարկու։ Բանսարկուին նշանակութիւնը գիտէի, բայց մեմն ալ անգլերէնին նայիմ, ըսի, հայերէնէն անգլերէնին նայեցայ եւ կ'ըսէ, ինչ որ ճիշդ ես խորհեցայ, մէկուն մասին քսութիւն ընել, ետեւէն խօսիլ, սուտ բաներ ըսել, կամ պզտիկ բանը մեծցնել, այս ալ շատ յոռի ախտանիշ մըն է։ Սատանային համար բանսարկու կ'ըսուի, գիտէք։ Եւ բանսարկուն ալ կ'ըսէ Յայտնութիւն 20:9-ի մէջ կրակէ լիճը ձգուեցաւ։ Անժուժկալ։ Մեզմէ կ'ակնկալուի, որ մանաւանդ որպէս հոգեւորներ, քրիստոնեաներ, ժուժկալ ըլլանք։ Անժուժկալ կ'ըլլայ մէկը, երբ աւելին կ'ուզէ, աւելի, աւելի չի գոհանար։ Երբ ուտելիք տեսնէ, կ'ուտէ, առանց կենալու կ'ուտէ եւ անհանգիստ ըլլալու աստիճան։ Եւ կամ ժուժկալ չեն ամուսնական խնդիրներու նկատմամբ։ Գործք Առաքելոց 24:25-ի մէջ, երբ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, ժուժկալութեան, արդարութեան եւ դատաստանի վրայով կը խօսէր Ֆելիքսի, եւ հոն ժուժկալութիւն բառն ալ յիշուած է, Ֆելիքս զարհուրեցաւ, կ'ըսէ։ Առաջին Կորնթացիս 7-րդ, 9-րդ գլխու մէջ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, ուր ամուսնութեան մասին կը խօսի, բայց կ'ըսէ թէ եթէ ոմանք ամուրի մնան, այդ ալ լաւ է, ինչպէս ես մնացի, Տէրոջ գործին աւելի կը ծառայեն։ Բայց եթէ, կ'ըսէ, մէկը եթէ ժուժկալութիւն չունենայ, թող ամուսնանայ։ Ուրեմն կը թելադրուի ժուժկալ ըլլալ ամուսնութեան մէջ։ Այս օրերս այս ալ սոսկալի ախտ մը դարձած է համատարած, մանաւանդ այս քաղաքակիրթ երկիրներու մէջ, հիւսիսային, հարաւային Ամերիկայի մէջ, արեւմտեան Եւրոպայի մէջ, ինչու չէ, Ասիոյ մէջ ալ, Եւրոպայի մէջ ալ, Միջին Արեւելքի մէջ ալ։ Եւ փոխանակ խնդրին արմատին վերադառնալու, որ է մաքուր կեանքը մինչեւ ամուսնութիւն, կառավարութիւններ, դպրոցներ, կազմակերպութիւններ միայն կիսամիջոցներու կը դիմեն։ Ծնողներ կ'ըսեն. «Զգուշացէք, որ զաւակ չբերէք, կարծէք թէ մնացածը լաւ է»։ Յովսէփ, որ բոլորին աչքէն հեռու էր, Եգիպտոս գնաց, կրնար ըսել, որ ասոնք հոգեւոր էին, հայրը մայրն ալ իրեն բարկացան, թէեւ հայրը իրեն կը սիրէր, բայց երբ ըսաւ, թէ լուսինը եւ արեւն ալ ինծի պիտի երկրպագեն, ինչպէս աստղերը, հայրն ալ բարկացաւ իրմէ, եւ եղբայրները զինք օտարին պէս նետեցին, մեռցնելու ալ պատրաստեցին, բայց Յուդան էր, որ, Ռուբէնն էր, որ ազատեց։ Եւ կրնար ըսել, որ ասոնք են հոգեւոր, կրնար գայթակղիլ, ինչպէս շատերը պզտիկ բան մը կ'ըլլայ, գայթակղին։ Բայց Յովսէփ այնպէս չեղաւ, մինակը մնալով հանդերձ, Տէրոջը հետ քալեց։ Եւ այդ պատմութիւնը գիտէք, թէ ինչպէս իր այդ ատենուայ պետը, մեծը, որ դահճապետն էր, եւ անոր կինը որքան իրեն մօտեցաւ, որ մեղքի մէջ ձգէ։ Եւ բայց Յովսէփ այդ անզգամութիւնը չի գործեց։ Անիկա ժուժկալութիւն ցուցաբերեց, եւ ատոր համար ալ Աստուած, ինչպէս կ'ըսէ Յիսուս, Յիսուսի խիստ բարձրացուց, Աստուած Յովսէփի ալ խիստ բարձրացուց։ Անիկա եղաւ երկրին երկրորդը անունով, բայց իրականութեան մէջ ամէն բան իր ձեռքն էր, փարաւոնը իրեն այնքան կը վստահէր։ Այսպիսի մեծ մէկը եղաւ, քանի որ ինքը մաքուր եղաւ, ժուժկալ եղաւ, փորձութեան դիմադրեց։ Դաւիթ, որ ես շատ կը սիրեմ Դաւիթը, սխալ չհասկցուինք, մեզմէ շատերս ալ շատ կը սիրենք, այս կէտին մէջ ձախողեցաւ։ Այդ մեծ մեղքը գործեց, եւ ատիկա իր անունին վրայ սեւ կէտ մը մնաց։ Թէեւ ինքը այս կէտով իր տաճարը մեծապէս պղծուեցաւ, բայց հոն չկեցաւ, վայրկենապէս զղջաց։ Հոս ալ մեզի դաս մը կայ, որ երբ սխալի մէջ ենք, չպնդենք մեր տեսակէտին վրայ, այլ ընդունինք եւ տաճարը մաքրենք։ Սիքեմ Ծննդոց գիրքէն, երբ տեսաւ Յակոբի աղջիկը Դինան, սիրահարեցաւ, կ'ըսէ, եւ ի՞նչ ըրաւ, շատ լաւ գիտէք, զայն պղծեց։ Բայց արդիւնքը այն եղաւ, որ Դինային եղբայրները, այդ բոլոր Սիքեմը եւ իր մարդիկը եւ իր հայրը, բոլորը ոչնչացուցին։ Եպիսկոպոսին համար, այսինքն մեզմէ ամէն մէկուս համար, երէցներուն համար, սարկաւագներուն համար, բոլորիս համար ալ բարեմասնութիւններ կը պահանջէ Աստուած եպիսկոպոսէն եւ սարկաւագէն, որոնց կարգին ժուժկալութիւնը։ Ուրիշ բառ մը, դաժանաբարոյ։ Այս պահուս եւ միշտ ալ եղած է, ըլլայ կառավարութիւններ, ըլլայ անհատներ, շատ յաճախ դաժանաբարոյ են դժբախտաբար։ Եւ այս դաժանաբարոյութեան համը որպէս ազգ մեր վրայ առինք 1915-ին, երբ ազգովին ջարդուեցանք։ Այսօր, երբ երկու ամերիկացի բռնուի կամ երկու ուրիշ ազգէն մէկ, իրար կ'անցնին, միլիոններ կու տան, բայց մեզ ճանճերու նման կամ աւելորդ միջատներու նման ոչնչացուցին եւ մէկը ձայն չի հանեց։ Թուրքեր եւ ուրիշներ լուռ կենալով դաժանաբարոյ վարուեցան մեր հետը։ Եւ անոր արդիւնքը ի՞նչ եղաւ։ Հիթլեր երբ կը ծրագրէր հրեաները ջարդել, երբ իրեն ըսուեցաւ, որ հաշիւ պիտի տաս ասոր համար, ըսաւ. «Հայերը ջարդուեցան, ո՞վ հաշիւ տուաւ, որո՞ւ հաշիւ տուաւ»։ Եւ անխնայ ջարդեց 6 միլիոն հրեայ։ Եւ մինչեւ այսօր ալ հոս մի քանի հրեաներ կան թիւով, շատ աւելի գերմանացիներ կան, բայց ես յաճախ տեսած եմ գերմանացիներ կը վախնան հրեաներէն, անոնց հետ գործ ունենալ չեն ուզեր։ Նոյնպէս ալ այս դաժանաբարոյութեան զոհ գացին, թերեւս ձեզմէ շատերը փոքր էին, չեն յիշեր, Նայճերիոյ մէջ Իպօ ցեղին պատկանող մարդիկ մօտ 3 միլիոն ջարդուեցան։ Եւ անոնք քրիստոնեայ էին, թէեւ կրնայ ըլլալ անուանական քրիստոնեաներ ըլլային, սակայն մեծամասնութիւնը եղող իսլամներու կողմէ ջարդուեցան դաժանաբարոյ կերպով։ Բարին չսիրող։ Շատերը կարծէք թէ բարի ըլլալը ամօթ կը սեպեն։ Մեծերու մէջ, մանաւանդ պզտիկներու մէջ, երբեմն կը լսեմ պզտիկներու մէջ, չեն ուզեր goodie ըլլալ, լաւ ըլլալը ամօթ է եղեր։ Պէտք է գէշ ըլլան, որ յարգի անցնին։ Այս բանը, քանի որ պզտիկուց ամէն օր միտքի մէջ կը թխմուի, հեռատեսիլէն կը տեսնան այդ cartoon-ներ ըսուածը, որոնց մէջ է միշտ զէնք քաշել, չարութիւն, մեռցնել։ Նոյնպէս ալ հեռատեսիլէն լաւ նիւթեր կան, դժբախտաբար լաւ նիւթերը երթալէն կը պակսին եւ գէշ բաները, բարին չսիրող բաները կ'աւելնան օրէ օր։ Յանդուգն։ Յանդուգնութիւնն ալ այսօր իր գագաթնակէտին հասած է։ Այդքան կը լսուի, այդքան ապահովութեան միջոցներ կայ, մարդիկ օր ցերեկով կը մտնան դրամատունը եւ բոլորին hold up կ'ընեն։ Ոստիկաններուն հետ կռուին, ոստիկաններուն վրայ կրակեն։ Այդքան յանդուգն եղած են։ Մատնիչ։ Շատերը մատնիչութիւն կ'ընեն դրամի համար, կամ փառքի համար, կամ գաղափարի համար։ Կը կարդայի յօդուած մը վերջերս, գիտէք, ձեզմէ ոմանք թերեւս կը յիշեն, անգլիացիներ հիւլէական ռումբը փոխանցեցին Ռուսիոյ, Մաքլին, Պըրճըս եւ աւելի վերջը Պէյրութէն ալ մի քանի տարիներ յետոյ Քիմ անունով մէկն ալ Ռուսիա բոլոր փախան։ Այս մարդոց մասին կարդացի, ասոնք հարուստ էին բոլորն ալ, դրամի պէտք չունէին եւ Սովետ Միութենէն դրամ չառին, երբեք մէկ սենթ իսկ չառին, բայց անոնք գաղափարի համար իբր թէ մատնեցին, որպէսզի եղեր հիւլէական հաւասարակշռութիւնը պահեն, որ ռուսերը տկար չմնան, որպէսզի Արեւմուտքը իրենց չոչնչացնէ։ Եւ ուրիշներ ալ, ամերիկացիներ, գաղտնիքներ մատնեցին Ռուսիոյ, գաղափարի համար կամ դրամի համար։ Գոռոզութիւնը, այս ալ մեծ թերութիւն մըն է, որ տաճարը կը պղծէ։ Կառավարական մակարդակի վրայ, շատ լաւ կը յիշէք, մէկը, որ ինքզինքը Աստուծոյ տեղ դրած էր Ռուսիոյ մէջ։ Անունը չեմ ուզեր տալ բեմէն։ Ի՞նչ եղաւ այդ մարդը, այսօր 20-30 տարի յետոյ անունը չի յիշուիր եւ կը վարկաբեկուի, եթէ յիշուի։ Իր արձանները քանդուեցան։ Եւ այդ մարդը գոռոզութեան սիրուն ոճիրներ գործեց, դարձեալ միլիոնաւոր մարդոց պատճառ եղաւ։ Եկեղեցական մակարդակի վրայ ալ անձի պաշտամունք կ'ըլլայ։ Երբեմն աւետարանիչներ փոքր մակարդակի վրայ կը սկսին, կամաց-կամաց կը մեծնան, կամաց-կամաց կը մեծնան եւ իրենք կ'երեւան, կը մեծնան, ետեւը Յիսուս ետեւը կ'անցնի, կը սկսին իրենց անձերը փառաբանել։ Այս է գոռոզութիւն։ Աւելի հեշտասէր, քան աստուածասէր։ Հոգեւոր շրջաններէ ներս կեղծ առաջնորդներ կ'ըլլան, որոնք աւելի հեշտասէր են, քան թէ աստուածասէր։ Կուսակրօններ, որոնք իրենց կամքով կուսակրօն եղած են, սակայն այնպիսի գաղտնի արարքներու մէջ կը գտնուին, որ մեծ գայթակղութեանց պատճառ կ'ըլլան։ եւ կամ, ինչպէս յիշեցի, հեռատեսիլի աւետարանիչներ, որոնք աւելի հեշտասէր ելան, քան թէ աստուածասէր։ Ասոնց վրայ կրնանք աւելցնել նաեւ նախանձը։ Տէրոջը խօսքին մէջ կ'ըսուի, նախանձը ոսկորներու փտտութիւն է, ուրիշ խօսքով կրնանք ըսել քաղցկեղ, cancer ըսուած, որ այդքան զարհուրելի հիւանդութիւն մըն է։ Նաեւ ատելութիւնը, որ Աստուծոյ տաճարը կ'ապականէ։ Երբ մէկը ատելութեամբ լեցուած է, ջղային տագնապներ կրնայ ունենալ։ Շատերը այսօր nervous breakdown ըսուածը կ'ունենան, կամ ստամոքսի հիւանդութիւններ, տարբեր հիւանդութիւններ կրնան ունենալ։ Այս բոլորը սիրտէն ելլող չար խորհուրդներ են։ Նաեւ ուրիշ ի՞նչ բաներ մեր տաճարը կ'ապականեն։ Առնենք մարմնի անդամները կամ մասերը, աչքը։ Մեր աչքերը, Աստուած մեզի աչքեր տուած է, որպէսզի իր խօսքը կարդանք, քարոզենք եւ բարի բաներ ընենք, բարի բաներուն նայենք։ Սակայն շատեր այս աչքով աղտոտ նկարներ կը դիտեն, աղտոտ հեռատեսիլի յայտագիրներու կը սպասեն, կամ ան ալ չի բաւեր, կ'երթան վիտէօներ կ'առնեն աղտոտ եւ կը դիտեն։ Այսպէսով իրենց անձերը կը պղծեն։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք սուրբ աչքեր ունենալով իր բարի կամքը կատարենք։ Մեր ականջները, ականջներ տուած է, որ լսենք իր խօսքը, խօսինք եւ տարածենք իր խօսքը, եւ ոչ թէ չար խօսքեր մտիկ ընենք կամ գոյնզգոյն հայհոյանքներ մտիկ ընենք։ Ոմանք կ'ունկնդրեն սատանային երաժշտութիւնը։ Եւ այս մոտերն երաժշտութիւն դժբախտաբար եկեղեցիներէ ներս ալ մուտք գործած է։ Ի՞նչ վնաս ունի, կ'ըսեն, ճազը կամ rock and roll-ը։ Ասոնք, եթէ աղբիւր մը որ, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը Յակոբոսի մէջ, չար աղբիւրէ մը անուշ ջուր կ'ելլէ՞, ի՞նչ կ'ակնկալենք շրջանէ մը, ուր այս երաժշտութիւնները գործածուին, ուր սեռային ամէն տեսակ սանձարձակութիւն կայ, ուր թմրեցուցիչներ գործածուին։ Կրնա՞նք այսպիսի երաժշտութիւն մը առնել եւ եկեղեցիէն ներս գործածել։ Դժբախտաբար շատերը գործածեն մեծ եկեղեցիներու մէջ։ Երբեմն յայտագիրներու կ'երթամ, գլուխս ծռած դուրս կ'ելլեմ, այնքան զօրաւոր կը նուագեն, միայն, միայն ռիթմ, մէջը եղանակ չկայ, բան մը չկայ։ Եւ քանի որ ճազի եւ rock and roll-ի կը հետեւին։ Եւ կ'ըսեն ինծի, ոմանց հետ կը խօսիմ, ինչո՞ւ, ի՞նչ սխալ կայ։ Շատերը կ'ըսեն, "Why should Satan have the best music?" Ինչո՞ւ եղեր սատանան ամենալաւ երաժշտութիւնը ունենայ։ Ո՞վ ըսաւ, որ անիկա ամենալաւ երաժշտութիւնն է, ամենաքէշ երաժշտութիւնն է, անոր համար սատանային երաժշտութիւնն է։ Ամենալաւ երաժշտութիւնը եթէ հետեւելու ըլլանք, շատեր երբ մեծնան կ'անդրադառնան, Պախի, Մոցարթի եւ ուրիշներու, Կոմիտասի, Եկմալեանի երաժշտութիւնն է, որ մեզի հոգեպարար այս երաժշտութիւնները մեզի հանգստութիւն կու տան, մեր ջիղերը կը հանդարտեցնեն։ Սակայն այդ տեսակի երաժշտութիւն երբ մտիկ ընենք, ջղային կ'ըլլանք, կռուազան կ'ըլլանք, անհանդարտ կ'ըլլանք, վայրագ կ'ըլլանք։ Ասկէ առաջ ըսած եմ, հիւանդանոցներու մէջ rock and roll եւ միւս տեսակի մյուզիկները չեն դներ հիւանդի մը ականջին տակը։ Հիւանդը աւելի կը հիւանդանայ, ջղային կը դառնայ։ Այլ հիւանդանոցներու մէջ կը դնեն աւելի գեղեցիկ երաժշտութիւն, մեղմ կերպով։ Անգամ մը, երբ իմ ատամնաբոյժերէս մէկուն գացած էի, հետը խօսեցայ, ըսի, իրապէս կը շնորհաւորեմ ձեզի այս երաժշտութեան համար, որովհետեւ տեսայ թէ քլասիկ երաժշտութիւն դրած է։ Ըսի, այս օրերս դժբախտաբար հայերէն հինգը չկան ձեզի պէս։ Ինքն ալ ուրախացաւ, որ գնահատեցի, բայց ինչ գեղեցիկ է։ Գիտէք, եթէ կարծէք թէ ակռայի ցաւը կը մեղմանայ այդ երաժշտութիւնը մտիկ ընելով։ Մեր ձեռքերը, մեր ձեռքերը կարելի է գործածել Տէրոջը փառքին համար, բարիք ընելով, Տէրոջը գործը գործելով, սակայն կարելի է զանոնք գործածել մեր շահուն համար, այդ պարագային մեր տաճարը պղծած կ'ըլլանք։ Ոտքեր, մեր ոտքերն ալ կրնանք բարիքի գործածել։ Եսայիա, այս մասը կ'ուզեմ կարդալ, Եսայիա 52-րդ գլուխ, 7-րդ համարը։ Մարգարէութիւն Եսայիա 52, 7-րդ։ Ինչ գեղեցիկ են լեռներուն վրայ անոր ոտքերը, որ աւետիս կը բերէ, խաղաղութիւն քարոզէ, բարութեան աւետիս կը բերէ, փրկութիւն քարոզէ։ Ուրեմն, որքան կարելի է լաւ գործ տեսնել մեր ոտքերով։ Չունենանք ոտքեր, որոնք չարութիւն ընելու կ'արտորան կամ վնասակար գործառութեան կ'ենթարկուին։ Մեր տաճարները դարձեալ կ'ապականենք, եթէ Աստուծոյ 10 պատուիրանքները զանց առնենք, հակիրճ կերպով կ'անդրադառնամ։ Աստուած կ'ըսէ. «Ուրիշ աստուածներ չունենաս»։ Շատերը պատմութեան ընթացքին պաշտած են կրակ, արեւ, ջուրը, մուկը, կատուն, կովը եւ տարբեր բաներ, բայց Աստուած հակառակ է ասոր, կ'ըսէ. «Ինծմէ զատ ուրիշ աստուածներ չունենաս»։ Կուռքեր չունենաս։ Այսօր կուռք դարձած է դրամը, ինքնաշարժը, տունը, ոմանց համար կուռք է իրենց կինը կամ ամուսինը կամ զաւակները։ Հատուած մը կ'ուզեմ կարդալ Հռոմայեցիս առաջին գլուխ, 20-րդէն 29-րդ համարները, եթէ կուռքեր ունենանք, մեզի ինչեր կը պատահին։ Հռոմայեցիս առաջին գլուխ, 20-րդէն 29-րդ համարներ։ Իրենք իմաստուն ենք ըսելով յիմարացան եւ անեղծ Աստուծոյ փառքը փոխեցին նմանցնելով եղծանելի մարդու եւ թռչուններու ու չորքոտանիներու եւ սողուններու պատկերին։ Անոր համար Աստուած ալ պղծութեան մատնեց զանոնք իրենց սիրտերուն ցանկութիւններովը, իրենց մարմինները իրենց մէջ խայտառակելու, որոնք Աստուծոյ ճշմարտութիւնը սուտի հետ փոխեցին ու երկրպագութիւն ու պաշտօն մատուցեցին ստեղծուածներուն, քան թէ ստեղծողին, որ յաւիտեան օրհնեալ է։ Ամէն։ Անոր համար Աստուած զանոնք անարգ կիրքերու մատնեց, որ իրենց էգերը անգամ բնական պէտքը բնութեան դէմ եղող պէտքին փոխեցին։ Նոյնպէս ալ արուները կնոջ բնական պէտքը թողուցած իրենց ցանկութիւնովը իրարու հետ վարուեցան, արուները արուներու հետ խայտառակութիւն գործէին եւ իրենց մոլութեանը վայելած հատուցումը իրենց վրայ կ'ընդունէին։ Շատերը կը զարմանան, թէ այս ուրտեղէն կու գայ, հոս յստակ կերպով կը բացատրէ, թէ ուրտեղէն կու գայ, քանի որ երբ ուրիշ կուռքերու կը հետեւին, Աստուած ալ զիրենք կ'ըսէ, անարգ ցանկութիւններու մատնեց։ Եթէ աչք ունին, թող կարդան աս մասը։ Հանգստութեան օրը միտքդ բեր, կ'ըսէ։ Շատերը կիրակի օրը կը պղծեն, կարծէք թէ վեց օրուան մէջ բաւական չեն շահիր, կիրակի օրերն ալ կը պղծեն։ Կառավարութիւնը հոս կ'ուզէ իր պարտականութենէն խուսափիլ, կ'ըսէ. «Ես չեմ խառնուիր, քաղաքապետութիւնները իրենք թող որոշեն այս մասը»։ Եւ այսպէս ալ քաղաքագէտներ ընտրական հաշիւներով այս խնդիրն ալ երեսի վրայ կը ձգեն։ Կիրակին գիտենք թէ եթէ սուրբ չի պահուի, ինչեր կ'ըլլայ, ընտանիքը քայքայումի կ'առաջնորդէ։ Պատուէ քու հայրդ ու մայրդ, ասոր անդրադարձանք, թէ եթէ մէկը իր հայրը մայրը չպատուէ, պղծելով իր տաճարը, իր կեանքն ալ կը կարճցնէ։ Սպանութիւն մի ըներ։ Սպանութիւն կարելի է ֆիզիքապէս ընել կամ բարոյապէս ընել։ Կառավարութիւնները, եթէ պէտք ըլլայ, իրենց թշնամին կը սպաննեն եւ ասոր անունը կը դնեն դիւանագիտութիւն։ Գաղտնի կազմակերպութիւններ կը սպաննեն իրենց հակառակորդը։ Սիրային կամ սեռային խնդիրներով սպանութիւններ տեղի կ'ունենան։ Դրամական հարցերով, երբեմն մի քանի հարիւր դոլարի համար մարդիկ զիրար կը սպաննեն եւ ամբողջ կեանքերնին բանտի մէջ կ'անցնեն։ Պարզ կռիւներով, երբեմն այլազան փոքր պատճառներով սպանութիւն կ'ընեն։ Շնութիւն մի ըներ, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Ասոր ալ անդրադարձանք, թէ այս ալ համատարած ախտ մը դարձած է եւ գիտենք թէ ամուսնալուծում ինչ աստիճանի հասած է։ Եւ քանի որ շնութիւն կ'ընեն շատեր ալ, ընտանեկան երջանկութիւն ալ չունին։ Գողութիւն մի ըներ։ Դժբախտաբար, գողութիւնը կարծէք թէ պանծալի բան մըն է, երբեմն TV-ներու վրայ գողութիւնը կը փառաբանեն, The Great Train Robbery, կարծէք թէ ինչ մեծ գանձագործութիւն մըն է։ Գործին մէջ մէկը եթէ հաւատարիմ չըլլայ, գողութիւն ըրած կ'ըլլայ, կամ եթէ վաճառական մը չափազանց բարձր գին պահանջէ, չարաշահութիւն, գողութիւն ըրած կ'ըլլայ։ Քու դրացիդ դէմ սուտ վկայութիւն մի ըներ։ Այս ալ աւերիչ գործունէութիւն մըն է եւ անոր վնասները շատ մեծ են։ Մի ցանկար։ Յակոբու 4-րդ գլխուն 2-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Կը պատերազմիք, ուրկէ՞ են ցանկութիւնները, քանի կը պատերազմիք, կը ցանկաք եւ չէք ունենար»։ Ցանկութիւնն ալ զանազան մեղքերու կ'առաջնորդէ, գողութեան, սպանութեան, եւ արդէն ինքնին ալ մեծ մեղք մըն է։ Մեր տաճարը, մինչեւ հիմա յիշեցինք կէտեր, որոնք մեր տաճարը կը պղծեն, բայց նաեւ Գաղատացիս 5-րդ գլխուն 22-րդէն սկսեալ 20-րդ համարին մէջը կը յիշէ լաւ կէտեր, որոնք մեր տաճարը կը շինեն։ Միւս համարներուն ճիշդ հակառակն են։ Ասոնք են սէրը, Ա. Կորնթացիս 12-րդ գլուխը կարդացէք, բոլորդ ալ, շատեր ձեզմէ գոց գիտէք, սիրոյ գլուխն է այն։ Խնդութիւն, ուրիշին խնդակից ըլլալ։ Խաղաղութիւն, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որքան կարելի է, ամէն մարդոց հետ խաղաղութեան ետեւէ եղէք։ Երկայնամտութիւն, ուրիշներու հանդէպ ըլլանք երկայնամիտ, Տէրն ալ մեզի հանդէպ երկայնամիտ է։ Բարութիւն, Յիսուսի նման բարութեան ետեւէ ըլլանք։ Հաւատարմութիւն, գործի մէջ, ամուսնութեան մէջ, Յովսէփի նման հաւատարիմ ըլլանք։ Հեզութիւն, Մովսէսի նման հեզ։ Ժուժկալութիւն, Պօղոս առաքեալի նման ժուժկալ։ Մի քանի օրինակներ ալ կ'ուզեմ տալ, աւելի չեմ ուզեր երկարել։ Դաւիթ այդ մեղքը գործեց, բայց անմիջապէս իր տաճարը մաքրելու ետեւէ եղաւ։ Եւ անոր համար ալ իրեն համար կ'ըսուի Աստուծոյ սրտին մօտ անձ մը, իմ սրտիս համեմատ անձ մը։ Եւ ինքը եղաւ մեծ բանաստեղծ մը, երաժիշտ մը, զօրավար։ Եւ իր հեռաւոր սերունդին համար ալ մարգարէութիւն եղաւ, թէ Յիսուս իր սերունդէն պիտի գար, որքան մեծ պատիւ մը։ Յովսէփի նման հաւատարիմ, անկեղծ, անյիշաչար, որ կը ներէր եւ կը մոռնար։ Դանիէլի նման հաւատարիմ մէկը, որ մեծ իմաստուն անձ մը եղաւ եւ իր գիրքին վերջին գլուխի մէջ ալ կ'ըսէ. «Իմաստունները պիտի փայլին երկինքի արքայութեան մէջ, երբ հոգիներ Տէրոջ առաջնորդեն»։ Ան ալ Յովսէփի նման այդ ժամանակուայ կառավարութեան երկրորդ անձը եղաւ եւ նաեւ կոչուեցաւ Աստուծոյ սիրելի։ Յովհաննէսի նման, որ կոչուեցաւ Յիսուսի սիրելի եղող աշակերտը։ Պօղոսի նման, որ պիղծ տաճար մը ունէր, բայց իր տաճարը մաքրեց, երբ Յիսուս իրեն հանդիպեցաւ, եւ ի՞նչ եղաւ։ Մեծ հիմնադիր մը եկեղեցիներու, մեծագոյն առաքեալը, մասնաւորաբար հեթանոսներու ղրկուած, փիլիսոփայ մը, հոգեւոր հեղինակ մը, Նոր Կտակարանի մէկ երրորդը գրուած իր կողմէ։ Պետրոս առաքեալի նման պղծեց իր տաճարը, երբ ուրացաւ Տէրը եւ ողբալի վիճակի մատնուեցաւ, բայց անմիջապէս դառնապէս լացաւ եւ երբ որ Տէրոջ Հոգիով լեցուեցաւ, Պենտեկոստէի օրը հազարաւորներ ապաշխարեցին իր միջոցաւ։ Երբ իր շուքը մէկու մը վրայ իյնար կամ իր փէշին դպնային, հրաշքներ տեղի կ'ունենային։ Եւ ասիկա վախկոտ Պետրոսը, երբ աղտոտ տաճարի մէջ կը բնակէր, երբ քաջ Պետրոսի փոխուեցաւ, երբ իր տաճարը մաքրեց, այս բարեմասնութիւններով օժտուեցաւ։ Մագդաղենացիի նման, որ իր թանկագին իւղը Յիսուսի ոտքերուն առջեւ, Յիսուսի ոտքերը սրբեց եւ թափեց, եւ այս ըրածը ամբողջ աշխարհի մէջ մինչեւ այսօր կը յիշուի եւ պիտի յիշուի ալ։ Այրի կնոջ նման, որ իր ունեցածը, բոլոր ունեցածը Տէրոջը տուաւ։ Մենք ալ միշտ աս բեմերէն կը յիշուի, մեր ունեցածը Տէրոջը կը պատկանի, մեր ունեցածէն, մեր նիւթականէն, մեր ժամանակէն առատապէս Տէրոջը տանք։ Յիսուսի նման ըլլանք, մեր տաճարը մաքրելով, Սուրբ Հոգիով լեցուն, սիրով լեցուն հոգի մը, գթասիրտ, բարերար։ Շատերը կ'ըսեն, կը լսեմ այս օրերս, մենք մեր անձերուն տէրն ենք, բայց Ա. Կորնթացիս 6-րդ 20-րդ գլխուն մէջ կ'ըսէ. «Դուք գնով ծախու առնուած էք», այնպէս որ մենք մեր անձերուն տէրը չենք, յստակ կերպով հոն յայտնի կ'ըլլայ։ Տէրը տայ որ այս մի քանի խորհրդածութիւնները պատճառ ըլլան, որ ինծմէ սկսեալ, ես ինքզինքիս ալ քարոզեմ, մեր բոլորիս, որպէսզի մեր տաճարները կարենանք մաքրել եւ մեր տաճարին շինանիւթերը ըլլան ոսկի, արծաթ եւ պատուական քարեր եւ ոչ թէ փայտ, խոտ եւ եղէգ։ Տէրը տայ որ նաեւ մաքրենք մեր ամանները, ըլլանք ոսկիէ, արծաթէ ամաններ եւ ոչ թէ փայտէ կամ հողեղէն ամաններ, որոնք անարգանքի կը ծառայեն։ Տէրը իր փառքին համար գործածէ այս մի քանի խորհրդածութիւնները։ Ամէն։